туып үскән ере, иле булган кебек, газиз хазинахы әсә теле бар. Хөрмәтле милләттәшләр, һеҙҙе ысын күңелдән халыҡ-ара туған телдәр көнө менән ҡотлайбыҙ. Әсәй дигәндә лә һин кәрәк, атай дигәндә лә һин кәрәк, берҙән-берем, айым, ҡояшым дип әйтһәм дә, телем һин кәрәк. Эй туған тел, ниндәй ҡөҙрәтлеһең һин, гүзәлһең, күркәмһең, йыйнаҡһың, һин байһың, ҡеүәтлеһең, мәргәнһең. Үҙ телемдә һөйләшәм, бар булмышым нур ғына, үҙ телемдә һөйләшәм, күңелкәйем йыр ғына. Салауат та ғорур башҡортон, туған теле менән данаған, киң Уралын, данлы төйәген, хаҡлар өсөн ерен данлаған. Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортолай ынйы йыямын. Йыямын да йәнле ынйыларҙан хуш еҫле бер кәрәҙ ҡоямын. Шуға ла мин беләм тел ҡәҙерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Көслө лә ул, бай ҙа, яғымлы ла. Кәм күрер тик уны кәм күңел. Халҡым теле миңә хаҡлыҡ теле. Ундан башҡа минең илем юҡ. Илен һөймәҫ кенә, телен һөймәҫ. Иле юҡтың ғына теле юҡ. Әсәм теле миңә сәсән теле, унан башҡа миңә халҡым юҡ. Йөрәгендә халҡы булмағандың кеше булырға ла хаҡы юҡ. Ерҙә халыҡ йәшәй икән, теле лә йәшәй. Телен асҡанда һәр бала әйтәсәк әсәй. Мин сикһеҙ хөрмәт итәме халҡымдың телен, ә кем уны ханға һуҡмай, хурлай тик үҙен. Башҡорт телендә һөйләшәм, йырлап торам матур тел. Бар булған башҡа телдәрҙән әсә теле яҡын, шуны бел. Башҡорт теле бик бай тел. Туған телебеҙҙе яратайыҡ, өйрәнәйек, ҡәҙерләйек. Борай 2-нче гимназияһынан һеҙгә ҡайнар сәләм!